I te fenua nei, i te matahiti 100 rahiraʻa feiā e roʻohia nei i te mariri ʻaitaʻata i te pae o te māhaha e te tītī. ʻĀreʻa, nō te mariri ʻaitaʻata nō te puna tāne, e piti ia feiā maʻi i te mau hepetoma atoʻa. Te mariri ʻaita e rahihia nei i niʻa i te tāne, e ʻo tāna e haʻapohe rahi nei. Nō te aha ʻoia e haʻapohe ai i te taʻata, nō te mea, ʻaita e rave ʻoiʻoihia nō te rapaʻau. ʻIa rapaʻau vavehia te maʻi, e ora te taʻata. I teie mahana, ʻua nuʻu te tau, ʻua nuʻu atoʻa te mau rāveʻa nō te rapaʻauraʻa i teie maʻi. E inaha, tē faʻaʻohipahia nei te mau roro uira, nō te faʻaʻōhieraʻa i te hiʻopoʻaraʻa a te mau taote. Nō te haʻapāpū roa raʻa ē, i niʻa i te tuhaʻa o te mero o te hiʻopoʻahia, e ʻua roʻohia ānei te mariri ʻaitaʻata ʻaore rā ʻaita. I niʻa i te hiʻopoʻaraʻa i te mau hōhoʻa o te scanner, tē vai ra ānei te hōʻē ʻōmenemene tāpaʻo o te maʻi. Haere roa te roro uira i te faʻaʻiteraʻa ē, e aha te rahi o te maʻi e ʻitehia ra, te reira mau te mea faufaʻa. E i mua hoʻi i te ʻūʻanaraʻa o teie maʻi mariri ʻaitaʻata nō te puna tāne, e fifi roa te oraraʻa tāne vahine. Te tumu atoʻa ia i ʻāmui roa mai teie ʻaivānaʻa taote ʻairaʻa i tōna reo, tē vai nei te mau rāveʻa. Rahi noa atu te tauʻaparauraʻa i roto i te oraraʻa tāne e te vahine e ʻōhie atu ai ia te fifi i te ʻore. Te mea pāpū ra, e taui iho ā te huru oraraʻa tāne e te vahine. I mua i te rahiraʻa feiā e roʻohia nei i teie maʻi, ʻua hōʻē te mau taote i te parauraʻa ē, ʻa haere e hiʻopoʻa i te taote, ʻeiaha e haʻamā. Te reira te poroʻi, ʻua 45, 50 tō ʻoe matahiti, ʻa haere e hiʻopoʻa te taote nō te hōʻē hiʻopoʻaraʻa pāpū. Faire un petit check-up. Ananahi, mai te hora 9 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 12, i te fare ʻoire nō Pīraʻe, e tupu te rururaʻa nō ʻoe e te nūnaʻa, i niʻa i teie tumu parau o te mariri ʻaitaʻata o te puna tāne, e ʻāmui atu i te mau taote ʻaivānaʻa nō Farāni mai, ʻa tāpapa rahi atu.